total sung family mangka seven satano poribar mangka tai voter hingga sung 168 sung 168 voters mangka oro Asya kiting nih mo. Hundang lah aja. Sini media channel ni sini jot media sung tini ora Purbo Ratanpur ADC village bagan parawo sung saiman ka dirgodin ang tabok oro phaina muituman ka o fil logo ang je সময় oroni je 17 nong pekajolani candidate ingpur logo o fil logo ang mahagia tamni bagai hinka onek kisu problem bagai fil makhaya aboni bagai tini o parawo gwang ma borok agi kubun party khaitumon bishes khayai BJP IPFT heke CPM o bahira khaitumoni borok kubai ni tabuk buji sogoi saiman sogoi chini bobagarani logio finance bagai borok saitok layai orani chini tabuk ketal chairman hege chinara chini leader sokongo borok jugo khilai borok tabuk Tipra Mothao Phailaikha bon bagai tini ne oro total jeng family manka 57 satana family ne jeng 168 buta jeng oro tabuk manka boni bagai ang koinai oro ni leader chongna hege chino je leader oro tei tongnai rok nang obon koinai jeng oro agirni simni chini bobagarani je kobokmung jeng thancha phaitini jotoni jeng khabai baksama yasana khabai khubai bongna yasana jeng borna ketal kesam hinjawo yasakna ni bagai jeng tiato omhai baki tong hangkai bab tabu phaya tong hangkai ang koinai tini chini media rok bising tei Tripura hastewa jeng jotoni siwa tabuk jeng Maharashtra je Tipra Mothao party abo tabuk thancha ni party o thanchawo jotto borok no phainani aboni bagai ang koinai nongni bising tei tini abo haike phaima haina jotto jagono sara Tripura jeng ekmatro Tripura sarok ektane party nanai jeng thancha party heke Tipra Mothao party ekmatro Tripura sano mothangai mannai Tripura sane bagai sacrifice khainai heke bini jeta tongmani asuk je buihai mane tamni jane tongthok chathok tongnani yakarui chini dop hani bagai Tripura sarokni bagai sacrifice khainai ekmatro khorokchani leader chini bobagara aban bagai bobagara no nasigai bobagara ni jeng phanmarnai bobagara ni bisingni jotto samungna hene ang kobogai jotto Tripura ni basi rokna Tripura sarokna koyei obahike phainan bai ko Basa jana rabo khana tin. ang sajung saka jeng je oro total family jeng 57 hake jeng 168 voter jeng oro manka